Хакас хазна университедінде «Кічіг дизайнерлер» тіп кибірліг марығ пӱӱл 18-ҷі хатап иртті. Аны ХГУ-ның «Вектор» мода театры асхан. Ол орыс чонның кип-азаан кӧзіткен. Аның ӱчӱн 2015 чылда Римде ирткен кӧзідігде ӱзінҷі орын алған. Че школада паза колледжте ӱгренчеткен улус олардаң пірдее халбинча. Ағбандағы, Харатастағы паза Асхыстаң Ағбан пилтірі аймахтардағы чайаачы кіннернің паза ӱс ортымах школаның мода театрлары чон хайиина аймах коллекцияларын сығарғаннар. Оларға ікі номинацияда устарын кӧзіт пирер оңдай пирілген. Пис-сигіс класстар ӱгренҷілері аймах частығ улусха пилен ӱлгӱлер пастыра спортнаң айғасчаң, иб аразында хайынҷаң паза той-пайларға кисчең кип-азах тіккеннер. Ӧӧн хайығны тартханнар пӱӱнгі кӱнге паза сцена килістіре тігілген хакас кӧгенектері. Харатастағы чайаачы олғаннар кінні паза Опытнайдағы школа андағ кӧзідіглер тимнеп килтірлер. Уғаа пай паза тирең сағыстығ, улуғ туста кибірліг кип-азах кӧзіткен Ис пилтіріндегі школаның «Аэро» мода театры, устағҷызы Артём Топоев. Аның ӱгренҷілері «Кічіг дизайнерлер» мариинда сыбыра чиңісчілер санында адалчалар. Пӱӱл дее оларның пай тонанҷығы прайзының хайиин тартхан. Хан алчатхан хыс коллекцияны тимнирге 20 метр ах атлас паза 9 метр кашемир парыбысхан. Прай азыра парыбысхан пу, типа, тимненіске, анда пістің, ниме, кройы хоосты, тоже аар модельлер, ана піс анда ӱреп, и иң кӧп тус парыбысхан, ниме, хоосха. Чібектің хоостаң полған прай костюмнар пістің. Выступать полған пис хызыҷах, ӱн группада олар, а пасха палалар чӧрчелер идӧк, олар полысчалар. Тігерге, чібектің хоос тирге. Асхыстағы лицей-интернаттың ӱгренҷізі Екатерина Топоеваның «Алтын хыс» кип-азаа ідӧк уғаа пай турыстығ кӧрінген. Марығға сығарылған тоғыстарны паалаан чарғыҷыларның пірсі Ольга Чебодаева «Чиркеен» мода театрынаң устапча. Пӱӱнгі кічіг дизайнерлернің хайзы ідӧк хакас кип-азаан тилідеріне